Franchement, je sais pas. Alors, ouais, quoi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ouais. Un, 2, 3, 1, 2, 3. Ouais, ça a l'air d'être pas mal. On verra si c'est nécessaire. Bonjour. Juste avant que je m'accorde Ah oui, non, bien sûr. avec le froid, ça va faire. Ça va bouger. Ouais, accorde-toi. Ouais. Xavier va s'accorder. Surtout avec le froid, ça bouge les cordes. Hein. Bon, déjà ça sonne, c'est aussi. On a eu une coupure de courant la dernière fois. Ce serait pas mal, j'avoue. Ben, on chantera, on fera une. Parfait. Alors, je commence. Alors on y va. On va faire quelque chose effectivement qu'on rêvait de faire depuis très longtemps, hein, Xavier et moi. J'ai toujours adoré sa manière, enfin plus que sa manière, sa façon de jouer de la guitare. J'aurais vraiment voulu en faire aussi. Et on s'est dit que on allait un jour faire quelque chose ensemble. Donc on est super heureux, Xavier et moi, d'être là vraiment avec vous tous.
Et merci d'être là, c'est super chouette. Exactement. Je voudrais dire que c'est aussi grâce à Blaise en fait que j'ai joué de la guitare. Parce qu'on était à Kandersteg, c'était un bled, on a été 16 fois avec nos parents. Vous imaginez Kandersteg, ça vous dira peut-être rien. Et il y avait un hôtel, qui ne sais plus comment il s'appelait, et il y avait un jukebox. On avait, je sais pas, je vais avoir 10 ans, un truc comme ça. Et tu avais mis Europa de Carlos Santana. Voilà. Et, voilà. Et à l'époque, c'était vraiment quelque chose de complètement nouveau. Aujourd'hui, tout le monde connaît ça. Et j'ai entendu ça, on l'avait rejoué, je crois, 4 ou 5 fois. On mettait toujours l'argent. Et je me suis dit, ça, j'ai envie de jouer comme ça. Et puis voilà. Donc c'est grâce à toi, Blaise, en fait, au plus. Donc c'est assez, c'est beau quand même, non? Ouais, quand même. Non, merci. Voilà. Super, okay. Super. C'est bon? Ouais, on y va? Let's go. Ok. Alors c'est parti. Je vais passer rentrer. Ta main tendue vers le feu, où brûle la distance errante. Aube incandescente qui fend l'azur d'une courbette, penchée sur ton souffle, ravivant la flamme du silence, toute de brumailles contenue. Oh, si peu de vie dans ce ramassis de charbon, tels des noyaux de patience que trompe la marche de l'âge calciné. Pourtant, regarde, le tison grogne sous la marquise. Un brandon sculpte la couleur d'une pirouette blanche à l'heure du réveil quand l'œil surgit et stupéfie la beauté. Approche-toi. La couleur s'est ternie sur un mollusque poudré, écrasé sous l'ambition de tes doigts. Elle attend l'heure des sourds et du coucher silencieux. Car les voix ne portent plus de laurier. Frêle couronne auprès de nos printemps éparpillés. Poètes sans rêve qui étourdissent les tourterelles tandis que le rivage s'éloigne. Ô bras tendus vers ta côte lointaine, ma barque guettant ton pas obscur. Redonne-moi l'éclat des songes et la voix des pinsons. Approche-toi encore. Tu sauras dire la beauté de l'enfant grappillant la lune dans le sourire d'un berger. Tu sauras contempler la moisson des jours où le ciel flamboie au milieu des raisins du couchant. Alors nous t'écouterons, belle endormie, et saisirons ton visage, berceau du renouveau, sur laquelle la vague t'éclairera. Courbe détachée qui balance la rose du futur et recueille le fruit de ta montagne en lançant la corde de notre rambarde gourmande. Car ta ligne flatteuse, proche des nuages triomphants, transforme l'auréole du devenir en pâturage de vie. Je te contemple et saisis ta lueur posée sans retour sur la paroi de ton regard désiré. Ô toi, puisses-tu recueillir les couleurs de l'instant, azur,
encore azur sur un sol descendant. Les rumeurs courent le long des troncs sauvages, bénédiction suprême au moment du cri. Nature encore généreuse, je t'aime pour ton chant qui libère, d'où émergent les ombres qui rêvent. Sur le terre-plein, je vois les larmes d'une rosée fraternelle. Cette froidure coulissante le long des corps vierges. Hymne pour un bruit de chalut tandis que les herbes balancent leurs vaines corolles. Je me trouve dans un monde inconnu qui recueille le linge allongé sur des fils déclinants. Bientôt, ils ne seront plus et la terre aura respiré le timbre amer des astres disparus. Vagabondage tranquille sur un pré aux couleurs de la nuit, douce avancée vers une illusion flottante parmi les plaisirs d'une nature chevrotante, lorsque le brouillard endort les carillons besogneux des fleurs insouciantes. Juste alternance des prodiges égarés dans leur course finale vers la folie des sens expirant sous le joug d'un cyprès. Encore une fois, les miroirs blancs sont venus secouer la torpeur matinale. 3 chevreuils embroussaillés sortent des futaies en tâtonnant. Cette arrivée bravache amène un rideau de galanterie au sommet des jardins des maisons limitrophes. L'air fait une pause en lançant des brins de tilleul sur les fossés saupoudrés des champs de maïs. La tente se construit autour de petits cervidés dont la démarche solitaire flotte sur un filament d'affabilité. L'apparition n'est pas fortuite. Elle expose la mémoire canonique des jours sans feu ni outrage, en déroulant un levier de fièvre intime où l'œil de la vie honore la forêt des vivants. Tu l'as pas dit, mais c'est des morceaux originaux, composés pour l'occasion. Pour toi, en fait. Ça va devenir toujours un peu plus dur, je crois. Le discours du soir bouscule la bienséance des prairies.
fleurs coupées aux senteurs fanées par le parcours d'un citronnier dans le solfège de la déraison. Route sale, buissant en tenaille contre un bocal exhalant le mystère des étourneaux. La nature se tait et contemple les destins moribonds des apôtres qui cherchent à poser leurs mains auprès d'une source bienveillante. Ce froid soudain qui éteint les lampires bleu clair, chimère disparue parmi les certitudes de leur illustre verticalité. Et l'on avance sans détour aux confins des plantations. Belles endormies qui chevauchent les prairies de nos pensées quand les mots n'ont plus de sens. Je vois l'arbre solitaire, lion terrassé. Je n'ai jamais osé m'en approcher, malgré la branche tendue vers un lointain céleste. Les broussailles venimeuses ont déjà entouré son cône, tandis que les oiseaux hésitent en bondissant sur son sol trempé. L'air est sauvage, et la nature bouleverse l'harmonie d'un paysage familier. Je passe au loin et l'observe encore, ne comprenant pas sa solitude dans un champ labouré qui respire le deuil. Incandescence du brouillard qui sourde à ses côtés dans une tromperie sans fin, pendant que le ciel ravive les langueurs des jours sans lendemain. Mais le moment viendra où il s'endormira, laissant le noir des soleils caresser son écorce et offrir à l'obscurité son effluve millénaire. J'entendrai alors le chant des troubadours, clamer les ritournelles de notre adolescence, lorsque tout commence et demeure au son des cornemuses dans la quiétude d'une lumineuse journée. Au détour du sentier de mon cœur, je découvre la vague, brutale dans sa frappe tapageuse. Elle m'annonce le couronnement d'une boucle, celle de l'éternelle reprise des murmures enfantins qui tambourinent continuellement les cordes du devenir. Oui, la renaissance sans fin des rouleaux oppresseurs trouve une chute miraculeuse où le tumulte des secousses du lendemain s'écrase sur le socle des cloches du canal. Nul besoin de plonger dans les remous tourbillonnants. La vérité allonge la simplicité du souffle qui rappelle à toi, vagabond des bois, la tranquillité de l'âme et la dignité de l'instant. Je serai le premier, celui qui prend ton bras et écoute le soleil, pendant que la terre est encore éveillée au son des cloches de la montagne, lors du refrain du bouvier, dans la lenteur d'un baiser pelotonné pour l'amour de toi. Je serai le premier quand l'aube sourit aux bourgeons endormis. Je regarderai le sol de nos aïeuls et imaginerai un monde sans bruit où la poussée des plantes du renouveau bénira une terre détendue, fruit d'un champ sans fracas. Je serai le premier qui repoussera l'énergumène assoiffé à l'heure du temps des agriotes. Effluve forcené d'une pirouette inconsciente, tandis que la brise soulève le cœur d'une lampe toujours éteinte dans les convulsions d'un galop cyclopéen. Symphonie en quinconce, le vers sur un tabouret. Il n'y a plus de rime pour le poète. Oublié parmi les promeneurs, il siffle et détourne la couleur du verbe. Émouvante parabole des âges anciens où l'oubli du néant fait rire l'univers, couché près d'un rideau, alors que sa prose fugitive le recouvre d'un bras d'éternité. La lumière du soir franchit le cœur d'une eau claire. Transparence du sourire auprès des berges de l'espérance. Ma main dans la tienne, sur un ponton effacé comme une corde étirée. La question n'est plus dans la réponse, mais au milieu du bleu tendre. Vertige inouï où suit le verbe, le long d'un chemin sourd et muet qui nous conduit vers le bout du songe. Porte fermée devant la rivière du matin. Je longe la douceur des eaux qui dorment à l'écoute du berger, célébrant la grandeur des sentinelles éloignées. Cette plénitude qui endort l'être dans une aubade de lenteur au moment où la mésange dépose sa rose
au coin du calice. Âme échangée qui s'envole vers l'espace d'un coup d'œil, quand tout fleurit et fait renaître les vieux arbres pour un passage d'adieu dans la forêt des souvenirs. La montée à l'alpage s'abîme dans le firmament. La vie ralentit et tout devient sombre. L'herbe attrape son liséré. Dans la candeur du moment, je marche seul et entends ton ombre. Frisson. Vint le temps du remords. Ce jour où le nuage a poussé un cri, attrapant la lisière d'un regard éteint. Il a soufflé la nuit. Vint le temps du désir, amourette de contrebande dans un berceau fracassé, chaleur immuable couchée au-dessus d'un rivage pour un cri poussiéreux. Vint le temps de la mort, barcarolle isolée que prolongent les pluies silencieuses, funeste record vers l'infini d'un cœur mutilé, nu de sens. Je ne regarde jamais la lune. Elle se couche avec le noir dans les yeux. Sa lueur est comme un portrait apeuré qui joue avec les embruns du ciel. Quelle drôle de calipette! J'aimerais pourtant comprendre le lever de l'espoir et les piqûres de la soif, ces morsures de chaleur où la vie plaisante avec les étoiles dans les yeux, où l'astre exalte l'indolence des rêves et fait vibrer les cœurs, où la semence des passions explore l'élixir des sensations et la gourmandise de l'envie. Que ne ferais-je pour plonger dans les arcanes du plaisir et explorer toutes les hauteurs de traverse? Là, le gave du tressaillement ne peut que dérailler dans les limbes de l'amandier près d'un château aux portes scellées. Alors je t'ouvrirai et frotterai l'étincelle nouvelle en frissonnant devant ton échelle masquée, force de l'impénétrable enchantement
qui agrippe les leçons de la volupté. Ô toi, lune, je te contemplerai désormais du fond de ton obscurité et agripperai sans vergogne ton charbon et ta mélancolie, en sachant que tu portes en toi l'automne des poètes et les malices du présent. Écoute le vent qui chante. Parfois, il roucoule sous l'œil du renard dans le champ du déclin. Longue attente, sol dérobé pour une vision détournée. Ô paix lointaine qui ne dit pas son nom et qui suit le présage. Feu, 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 vaincre l'instant charnel, sauter dans le trou du Lade et caracoler vers l'horizon du cèdre, solitaire parmi les vagues carmines du soir. Je tourne ma stance qui craque sur les tertres brûlés, abandonnés près du cri des expirants. Gouffres impurs dans une trouée furtive. La lueur du profane assouvit la chair et étreint le temps jusqu'au bout du crépuscule. Elle grimpe sur la cloison, tambour battant pour les braves, au moment où le trou s'agrandit sur une colline clôturée. Que ferais-je alors sans elle, dans le silence de l'espace? Angles arrondis près d'une colombe que tranche la langue de ton indifférence. Brise à tout vent dans le feu des maléfices. Non, je ne t'écoute pas bramer tes caniveaux de broussailles, torsion misérable sur ton lit de paresse. Oui, je crie au mur écrasé sous le monticule et retourne l'usure de ton dogme, quand la gloire murmure son oraison de discorde. Regarde, la courbe maintient sa ligne, rien ne pourra l'arrêter. Alors que la tourbe secouée par tes pas brusque les racines de l'espérance. J'attends que tu trahisses enfin l'ombre qui te porte et efface l'étoffe de ta cueillette, toi qui n'as jamais su rallumer une étoile. Ce tourbillon d'espoir fertilisant pointe douce vers l'aura du phare d'autrefois. Le flot rebelle n'a pas jeté sa tristesse pour un flux endiablé dans les misères du naufrage. J'ai cru en la vérité du pinsant des froides matinées. J'ai cru au halo de la bise, tendre sentinelle. J'ai cru à la beauté du sol de nos ancêtres silencieux. Mais la fauvette effleure les espaces solitaires. Tout à sa ferveur dans ce glissement d'apparence égarée, elle m'a éclairé vers ce virage tendu et doucement amer. Courte étincelle dans la complicité de mon innocence. Ainsi dorment les abeilles. Tumulte affaibli par le courant qui pousse la longueur d'une feuille tombante, cédée sur un lit de silence. Moi seul, m'évaporant près de l'arbre qui espère, isolé parmi les arbustes dans les cendres du déluge, fatigue, ciselée par le chagrin. La noirceur invisible dans ce champ délaissé, vertueuse pensée qui annihile le sacré. La rivière du retour s'embrase au lever, exigeant le recul des sources soupçonneuses qui amoindrissent la montée sinistre du vent dans un tourbillon obscène au son d'une conque, quand l'aventure tourne la page de la raison.
Ah ouais, on trouve vraiment Moi, sauvage, marchais sur les avenues des portes sans fenêtres. La moiteur des espaces rehaussait l'impression de tristesse au milieu des parois absentes et des fans pourris. Sur les bas-côtés du bitume, je croisais des formes dont la géniture s'entourait de petits affutiaux argentés. La rue s'étendait vers une placette isolée, protégée par un érable fatigué. Je me revois, surpris par la profondeur de cet instant que ma présence dérangeait. Le silence de la nuit balançait mes pas qui traversaient la pointe humide de la brume. Je plongeais peu à peu dans une atmosphère de fin de jour et me retrouvais sur la place, éclairé par un réverbère qui semblait vouloir s'incliner pour toujours. Le cri d'un hibou fit frissonner l'air mouillé. Je m'assis sur un banc en observant la chaussée qui descendait vers un promontoire escarpé. Le ciel plongeait ses vertèbres dans une cacophonie de mirages qui me laissait pantois. J'essayais de me relever, mais la confusion des images me donnait le vertige. Je vis soudain une main qui s'approchait de mon visage. Elle était délicate et tentait de me demander quelque chose. Je voulus la saisir, mais elle disparut aussitôt. Où étais-je ? La force de la vision s'accentua. Un calme profond me pénétra au moment où les portes sans fenêtre se refermèrent. La lumière du réverbère s'éteignit et je compris. Ça me fait toujours quelque chose ce poème, je suis désolé. Saltimbanque, auréolée de ta grandeur perverse, montagne du savoir que transgressent les ficelles de la renommée, aveugle au milieu du Ponant dans un précipice de larmes, tu crois à la nébuleuse du bonheur dans les rivières du passé. Non, il n'y a rien que le nuage d'une goutte envolée qui disparaîtra avec toi lorsque tu franchiras le gué. La chapelle du soir, certainement. Le quinquet posé sur une console, jamais. Une vie replète qui tressaute sous un masque, ce manque de reflets au bord des falaises qui s'effacent devant une ombre. Pendant que les cages du réveil font renaître les clins d'œil des nuits où les paupières ne s'éteignent pas. Solferino de mes démons, ma tasse renverse le lever du tocsin. J'abonde dans le supplice des violons qui claironnent la moisson de nos lents chagrins. Oui, l'aveugle croyance abandonne toujours son chemin. Point de révérence au sommet de la mémoire, celle qui respire en crevant de faim. Frappant ma gouverne, elle vole sur un horizon dérisoire. Frappe le sceau impur. Lance tes parchemins dans les filets du soir, ta bouche sucrée ne fait plus sourire. Elle susurre une prière qui fait rougir le forestier et transforme le sceau de l'ange en une flatterie obscène. Lente décomposition des rythmes d'une partition installée dans l'oubli des feuilles d'un châtaignier.
Exploit du temps qui enjambe la tombée de la brune, l'oracle avait annoncé le commencement du souffle, une caresse d'ange qui franchit la mer et recueille sur une aile attentive le seuil du désir caché, promettant la revanche des crépuscules enterrés dans le mouvement constant d'une barque abandonnée. Alors, le poème que je vais vous lire maintenant, c'est un poème que j'ai écrit juste après avoir vu notre maman dans son EMS. Et j'hésitais à vous le lire, mais je vais vous le lire. Tu tiens dans ta paume la fourche inconnue, rondelle soupirante d'un vertueux éclat. Tu tiens la force d'un lever immature, solitude journalière de tes printemps disparus. Tu tiens la rose des souvenirs impétueux comme un retour au fraternel rebond. Tu tiens ta beauté à la lumière des fanons qui brûlent les oublis des terres éternelles. Mais tu gardes l'énergie des cigaloux en chantant les secrets de ton monde silencieux. La vertu se balance sur un sentier malhabile. Le pas se fait lourd et corrige l'instant. Visage couronné sous la verge d'un dolmen, baguette de terre qui transmet le silence, arbre solitaire à côté d'un héron. Pousser le temps, remplir son escabeau d'une baliverne escamotée, gifle trompeuse, alors que la pluie terrasse le soleil sous les dorures de la pierre. Funeste recueil dans la brisure du réveil. Comment saisir l'instant? Ces morceaux de tromperie enjolivés par la victoire des cygnes qui reprennent le fardeau des nomades. T'accompagner pourtant jusqu'à la rive pour regarder l'eau qui te berce.
Bravo. Merci. Merci. Dans 15 jours, il y a 4 écrivains qui viendront lire un texte qu'ils ont publié ensemble chez Zoé, qui vient de sortir, Le jour des silures. Et maintenant, je vous propose d'aller prendre l'apéro. Voilà. Merci. Hein.